Ya Allah, ini sampah banyak amat ini. Udah nyapuin apa dari kemarin ini. Pada jatuhan kembang ya. Lagi musim pada jatuh di kembang kali ini ya. Banyak banget ini kembang pada jatuh ini. Aduh, ya Allah, pinggang gua sakit. Ya Allah. Aduh. Nah, ngapain tuh nenek-nenek nyohor? Sujud begitu dia nyembah apaan itu ya? Gua perlu selidikin nih. Aduh, sakit banget ini pinggang gua ini. Kagak dinolongin ya Allah. Aduh, sakit kaki gua ya, sakit. Aduh, ya Allah. Ini lagi. Aduh, sakit banget kaki gua nih, sakit. Aduh. Ya, nyembah apaan dia sampai sujud begitu tuh nenek-nenek ya? Apaan dia sujud? Tunggu ya. Lah ini jangan-jangan ini nih. Aduh, di pagi gini enak ngapain ya? Lagi mana ada corona lagi ya, enak kalau gorengan ya. Kopi lumayan nih. Sama. Ya. Bikin kopi babe. Sabar. Bentar nih, babe pengen ngopi nih. Iya, dibikin dulu, sabar. Lama amat tuh pengen ngopi nih. Patah dikit ngapa? Iya, sabar. Udah aus tuh nih. Berisik banget sih, Kak. Timbang tuh. Dia ribet banget. Pagi-pagi tuh ngopi aja kerjaan. Nih. Punya bayar satu-satunya. Satu doang, Kak. Ya udah sana. Ya kena enak ngopi juga. Aduh. Oh, dia ada kembangnya nih. Wah, kudu gua laporin ke warga nih. Kayak beginian nih, sugihan nih. Mantap banget ya. Hei, mati kipe nih, kopi siapa nih? Wah, sampai ngampar gue nih. Ini ember yang lempar gue nih. Nggak ada nggak punya otak lempar gue aja nih, ah. Si Jagur. Lu mandi dulu, Gur. Aduh, burung kesayangan gua nih. Ntar lu udah ditawar orang lo. Ntar lu gua jual lu. Ya, nggak apa-apa lah, biar gua dapet duit ya, Gur ya. Maaf ya, Gur ya, gua tinggalin lu, Gur. Mandi dulu dah, biar lu segar lu. Gur, Gur. Ini kalau udah bersih begini peminatnya banyak ini. Saya si Jagur. Cakep banget ini urat daripada keluar kayak Christian. Gila lu. Wah, ke kanan, ke mana? Ngomong. Widih. Burung bagus ya. Iya, Iya, gitu dong, malin terus-terusan. Digosok ya kan pakai sabun. Iyalah. Biar kinclong, biar tegang, biar kuat. Iya, ini bisa diri-diri nih. Nggak percaya lu? Keren juga ya. Jadi ini nih, gue pengen bayarin nih. Iyalah, ini dia burungnya. Oh. Jadi kan lu bayarin? Oh jadi, siap. Duit mah udah ada ini. Tenang aja lu. Nih, lu mau lihat lu kan nih? Ini ngeliat lu ah. Nih, awas Leo. Leo lagi. Oh, cakep Widih, itu. mantap. Gamparannya keren. Ini gue beda 50 juta ya? Set, janjinya berapa lu? Jangan 50 juta lah. Gue taikin dah 70. 35, 35 dah, bawa dah. Udah 50 aja dah. Tanggung. 35, 35 dah, bawa dah. 35 kemurahan. Pulih aja 15.000. Pulih dong itu. Akhirnya berapa? Ayo gua minta tetangga gua. Ah, dasar maling. 50 gua nggak ada duit lagi nih. Ya udah gocap tuh biarin dah. Gua Gocap kasih nih. dulu, iya. Deal lo nih. Deal. Deal lo nih. Ah. Mantul. Wih, keren juga nih. Wih, Mantap. sel. Ya kan, Ini tuh. sayapnya. Lihat uratnya pada Mantap nih. nongol, kayak Chris John. Waduh, mantul. Kan? Buset. Buset. Jalan, Lah, lu gimana sih lu? Apaan sih Itu burung belum lu bayar. Bukan salah gua, orang burung terbang sendiri. Gua udah salahin lagi. Memang guanya orang itu. Lu maling lu. Itu salah lu lah. Lu bukan gua yang ingin lu bego, burungnya burung terbang sendiri. Udah. Itu lu lihat apaan? Mana? Oh no. Wah, hitam-hitam. Tuh ember tuh yang tadi tinggal lepas burung gua. Itu embernya. Jalan ember. Tuh, pedes ya? Apa, Doy? Pedes banget nih sambal. Seru ya? Tuh aduk-aduk tuh cepetan. Ah, doyan banget ya. Tuh, lelesnya tuh. Tuh. Doyan merakus, Doy. Orang tuh. Udah baru, Jis. Itu lari tadi. Jadi gini nih. Tadi pagi lihat nenek-nenek noh nyembah-nyembah. Kayaknya punya pesugihan tuh dia dah. Bohong lu. Nah beneran dia sujud-sujud begitu nyembah-nyembah pohon apa-apa itu. Bohong kali ini. Rujak lu, rujak nih. Banyak kembangnya itu. Ini rujak-rujak. Nih, mau, Bang? Ini. Bohong mulu ah. Ilah, ilah. Lihat sendiri apa? Rujak nih ah. Nih, Makan mulu lu. Bawel lu ah. Dengerin, makan mulu. Rujak aja dulu. Agak percayaan bener. Nah, lu ngapa? Anjrit. Ngapa? Apa, Doy? Perut gue sakit nih. Kekenyangan, Doy. Aduh, anjrit. Ya, gua anak. Ngapa lagi? Udah. Beres lu gua. Mana? Ya. Lu sih rakus bener. Tahu sakit perut ya. Nih, Jis. Nah, boleh lah. Ayo, gantiin Dodo yuk. Banyak tuh. Udah ember nih. Kalau cebok kali ya. Lumayan lah. Lanjut ya, Bu. Anjrit, ada orang lagi. Ngapain lu? Lu ngintipin gua ya? Gua juga lagi kebelet nih, sono lu pergi. Gua juga pengen Pergi lu, berak, pergi. buru. Pergi lu, pergi, pergi. Pergi lu, pergi. Sial. Berak sono aja kali ini. Tuh, ada airnya lagi. Ah, taruh dulu. Wah, cepat pagi ini. Mau mandi dulu dah. Ember, wah itu yang gue cari-cari. Ngapa dia ada di situ tuh ember itu? Ah, ini dia nih ember gue cari-cari nih ada di sini nih. Siapa yang bawa kemarin nih ember? Temu juga ember gue. Beneran deh, gue lagi mau mandi gue. Udah kali ya. Lega juga, alhamdulillah. Tinggal cebok. Nah, ember gua kemana tadi ya? Tadi gua taruh sini. Dah. Cebok pakai apaan ini gua? Sial bener ya. Oh, langsung di kamar mandi. Ah, kebetulan. Gua mau mandi dah. Sore. Kaki gua nggak kemana. Biasanya di kamar mandi penuh mulu di kamar mandi ini. Ini pas lagi kosong, kebenaran gue emang rezeki gua. Semuanya nih pintu susah amat ditutupnya. Lagi gua udah kebangetan pengen mandi ini. La ilaha illallah di kamar mandi. Udah aman dah, gua udah mandi dah. Aduh, geram gua lagi geram gua. Gua. Ceritanya gue cebok. Wah, ini ember gua tuh. Dijain nenek-nenek. Tau rasa soalnya. Adem, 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 adem banget tuh tadi. Dari kemarin tuh. Apaan nih? Buset deh, bau-bau apaan nih gua nih? Gua udah bau beginian ya? Kayak bau tai nih. Ada daun hijaunya begini nih. Buset, siapa yang ngerjain gua nih? Tau rasa lo, gue kerjain lo, makan tuh tai. Sampai suruh ember gue diambil. Kurang ajar lu ya. Apa lu? Anak gua kasih tai lu. Ah, kurang ajar lu ya. Kurang ajar lu. Kurang ajar lu ya. Anak gua mati-mati lu pakai tai lu. Dasar anak songong lu ya. Kurang ajar banget lu. Aduh gua mau pakai dikasih tai lu. Songong, dasar anak songong lu ya. Iya, ember gue dipakai. Itu ember gua bukan ember lu. Ember yang mana sih? Ember gua yang hitam di bawah dia udah anak gua dipakein tai, songong banget ya, kurang ajar banget ya. Yang tadi pagi. Iya yang gua bawa, lo di bawah si Dodo yang songong banget tuh. Dipakai buat sembah-sembah sujud yang ada kembangnya. Iya tadi yang gua nyungsep. Nyungsep. Ya, Kagak kali nyembah kali. siapa yang nyembah? Oh, jadi lu yang lempar ember ke rumah baba gua. Ya iya itu dikira ember buat apaan tahu. Ada kembangnya buat nyembah kali pesugihan tuh, Mpok. Kagak, bukan. Apaan lu ngomong sembarangan lu? Gua nyugi-nyugi. Emang gua apaan? Orang tua apaan gua nyugi-nyugi? Nih, makan tuh tai si Dodo itu. Rasain lu, rasain dah lu. Rasain emang enak lu. Makan dah lu tai si Dodo dah tuh. Jangan orang tua pada lu ya. Enak lu ya. Tuh, enak.